J'étais là. Tous les jours. Je mettais la table, je faisais le lit, je souriais pendant les dîners. Et malgré tout ça, il ne voyait rien. Je criais avec mon corps, avec mon silence, avec mes yeux fuyants. Jusqu'à ce que j'arrête d'essayer. Et même là, il continuait à croire que j'étais encore là. Quand il a compris, c'était déjà trop tard. Parce que ce qu'il restait de moi ne pouvait plus revenir. Tu m'as perdu, bien avant mon départ. Pas le jour où j'ai fermé les yeux pour la dernière fois. Mais dans tant d'autres jours que tu n'as jamais vu mourir avec moi. La vérité, c'est que je suis partie en silence, petit à petit. Et personne ne s'en est rendu compte. Pas même toi. Si cette lettre t'est parvenue, c'est que je ne suis déjà plus là. Pas là d'une manière que tu peux toucher. Mais peut-être, maintenant, d'une manière que tu peux enfin entendre. Il ne s'agit pas de reproches. Ni de colère. Seulement, d'un constat. Car il y a des pertes qui ne font aucun bruit. Elles n'arrivent pas avec des sirènes, ni avec des fleurs, ni même avec un deuil visible. Elles s'installent, lentement. Et quand on s'en aperçoit, il n'y a déjà plus personne. Tu m'as perdu le jour où tu as cessé de me regarder dans les yeux. Quand nos mots sont devenus du bruit. Quand ton toucher est devenu mécanique. Ce n'était pas un geste. C'était l'accumulation des absences. Un entassement de silence. Une érosion discrète que personne n'a voulu voir. Je sais, la vie va vite. Les journées sont pleines. Les heures jamais suffisantes. Mais il y avait un espace. Un espace qui m'attendait. Et que tu as appris à oublier. Tu m'as perdu alors que je me battais encore pour rester. Quand je te laissais de petits mots. Quand je bordais le lit à ta façon. Quand je disais « ça va » avec les yeux humides. Tu m'as perdu, dans les détails du quotidien. Dans le café froid. Dans la serviette mouillée sur le carrelage. Dans l'assiette que je lavais seule pendant que tu disais être trop fatigué. Et moi aussi, j'étais épuisée. Mais ce n'était pas mon corps. C'était mon âme. Tu m'as perdu le jour exact où tu as arrêté de me demander si j'étais heureuse. Et j'ai fait semblant de l'être, parce que mentir faisait moins mal qu'expliquer. Parce qu'expliquer demandait une écoute. Et l'écoute, c'est ce qui manquait le plus entre nous. Tu te souviens de la dernière fois où tu m'as vu rire pour de vrai? Ce rire qui commence doucement, mais finit par désorganiser tout le visage? Les yeux? La poitrine entière? Peut-être pas. Parce qu'il s'est effacé lentement. Et à la fin, il ne restait que le bruit des couverts contre l'assiette. Je ne suis pas morte d'un coup. Je suis morte par fragments. Chaque fois que ma main cherchait la tienne dans le noir, et ne trouvait que du vide. Chaque fois qu'une réponse était automatique. Chaque « je reviens » qui ne revenait pas. Cette lettre n'est pas une plainte. C'est une photographie. De ce que nous avons été. Et de ce que nous n'avons pas eu le courage de préserver. Car je refuse d'être seulement une absence. Je veux devenir souvenir. Je veux être une parole qui résonne. Même tardivement. Peut-être que maintenant tu peux comprendre. Que ma mort n'a pas commencé à l'hôpital. Ni quand ils ont débranché les machines. Mais bien avant ça. Le jour où je suis devenue invisible. Tu m'as perdu. Dans la file du supermarché, quand j'ai pris ta main et que tu l'as lâchée. Sur le canapé, quand j'ai parlé d'un rêve et que tu as changé de chaîne. Sur le balcon, quand le vent a soufflé mes cheveux vers toi et que tu t'es écarté. Je suis restée là. Longtemps. À me battre contre l'absence en mimant la présence. À vouloir semer de l'espoir dans une terre aride. Jusqu'à ce que, je m'épuise. Et même si mon corps était encore là,
Moi, je n'y étais déjà plus. Tu m'as perdu avant ma mort. Bien avant. Et c'est peut-être ça. La pire des pertes. Celle qu'on ne reconnaît que quand il n'y a plus de retour possible. Mais ne te blâme pas. La douleur n'est pas là pour punir. Elle est là pour rappeler. Et moi, je voulais juste ça. Être rappelé. Car l'amour ne crie pas. Il s'éteint doucement. Quand il ne trouve plus sa place. Quand il n'est plus touché avec délicatesse. Et maintenant que tu lis ces mots, tu ressens peut-être un nœud. Ce n'est pas de la tristesse. C'est de la mémoire. Et la mémoire, c'est tout ce qu'il me reste. Il y avait des jours où j'étais là entière. Et pourtant, on aurait dit que personne ne me voyait. Tu passais à côté de moi comme si j'étais une ombre projetée sur le mur. Comme si je faisais partie des meubles. Et le pire, c'est que je m'y suis habituée. Au silence. Au regard qui traverse. Au son de ta respiration de l'autre côté du canapé. Tandis que moi, de mon côté, je me dissolvais peu à peu. Tu te souviens, quand je cuisinais juste pour nous deux? L'odeur de l'ail doré dans l'huile d'olive. La vapeur qui dansait sous la lumière chaude de la cuisine. Je préparais tout avec soin. Mais toi, tu mangeais les yeux rivés à ton téléphone. Et moi, je mangeais les yeux rivés sur toi. Là déjà, je n'existais plus vraiment. J'étais juste une fonction. Une présence utile, occupant les espaces, remplissant les tâches. Je souriais. Tu mâchais. Je parlais. Tu hochais la tête sans entendre. Je me souviens d'un soir d'orage. La maison s'était assombrie. La lumière clignotait. Et j'avais eu peur. Je m'étais approchée de toi. Tu continuais à taper sur ton clavier. Sans même lever les yeux. À ce moment-là, j'ai su que si je disparaissais, là, maintenant, tu ne t'en rendrais compte que lorsque le petit déjeuner ne serait pas prêt. L'absence ne se manifeste pas toujours par un départ. Elle vit aussi dans les interstices. Dans le manque de questions. Dans l'absence de soins. Dans cette présence physique sans présence réelle. Tu rentrais du travail. Et je te demandais comment s'était passée ta journée. Tu répondais toujours. Comme d'habitude. Toujours ce mot. Comme si ta routine avait plus de valeur que ce qui subsistait entre nous. Je voulais te parler d'un livre que je venais de finir. Mais je ravala ma joie. En voyant ton visage ailleurs. Je voulais te faire écouter une chanson. Mais tu me demandais du silence. Parce que tu étais fatigué. Et je comprenais. Toujours. Trop. Et à force de comprendre, j'ai fini par m'oublier. Par faire taire mes envies. Mes émotions. Mes rêves. Jusqu'à ce qu'il ne reste que la fonction. Être là. Servir. Remplir un rôle. Tu te rappelles le jour où j'ai coupé mes cheveux? Un samedi. Je les avais laissés plus courts. Je voulais de la légèreté. Quand je suis rentrée, tu n'as rien dit. Et quand j'ai demandé, tu as répondu. Ah, oui, c'est joli. Sans même détourner les yeux de la télévision. Quelque chose s'est fané en moi. Pas par vanité. Mais parce que, dans ce petit geste, j'espérais être remarquée. Être vue. Et j'ai été, ignorée poliment. Comme on passe devant une fleur sans s'arrêter. Il y avait ce pull bleu que j'adorais. Tu disais que c'était ton préféré. Alors je le mettais quand je voulais me sentir belle à tes yeux. Mais avec le temps, tu ne le remarquais même plus. Et ce pull est devenu un vêtement de plus. Suspendu au fil de l'indifférence. Parfois,
Je m'asseyais par terre. Dans le salon. Juste pour changer d'angle. Adossé au mur. Avec la lumière de l'après-midi qui filtrait par la fenêtre. Le bruit du frigo. Le tic-tac de l'horloge. Tu passais. Et tu ne disais rien. C'était comme si j'étais devenue transparente. Comme si ma présence avait perdu toute densité. Et alors j'ai commencé à douter. De moi. De ma valeur. De ma voix. Parce que quand on n'est plus vu, on finit par croire qu'on ne devrait même pas exister. Je me souviens d'un soir où je t'ai attendu pour dîner. La nourriture a refroidi. Les bougies se sont éteintes. Tu es rentré affamé. Tu as mangé seul. Tu n'as pas demandé pourquoi la table était dressée pour deux. Ni pourquoi mes yeux étaient baissés. J'ai juste dit. Bonne nuit. Tu as répondu. Toi aussi. C'est là que j'ai compris. Être à côté de quelqu'un ne veut pas dire être avec quelqu'un. Et moi, j'étais seule. Terriblement seule. Même quand la maison était pleine de sons. C'était une solitude qui criait en silence. Qui faisait mal dans l'absence de bruit. Qui se cachait dans les tâches quotidiennes. Les rituels automatiques. Tu m'as perdu. Dans chacune de ces scènes. Dans ces petites morts que personne n'a vues. Mais moi, je les ai vues. Je les ai senties. Et même si je souriais, même si je continuais à essayer, à l'intérieur, je disparaissais déjà. Et le plus cruel, c'est que tu ne t'en es jamais aperçu. Ce jour-là, je suis morte un peu. Quand tu m'as coupé au milieu d'une phrase. Je parlais de quelque chose de simple. Un film qui m'avait touché. Un détail vu dans la rue. Un souvenir d'enfance. Et tu as répondu par une blague. Comme on change de station sur une vieille radio. Le rire qui a suivi, était le tien. Le mien est resté coincé, là, dans la poitrine. Amer. Ce jour-là, je suis morte un peu. Et ce n'était qu'un jour parmi tant d'autres. Parce que je ne suis pas morte d'un seul coup. Je suis morte lentement. Avec élégance. Avec silence. Tu te souviens de ce dimanche où j'ai préparé le café plus tôt que d'habitude? L'odeur se répandait dans tout l'appartement. J'avais mis sur la table le pain que tu aimais. Et même le journal que tu ne lisais jamais. Mais que tu disais aimer avoir à portée de main. Tu es descendu. Tu as regardé. Tu as rattrapé ton téléphone. Tu t'es assis. Tu as mangé. Tu t'es levé. Sans dire un mot. Ce jour-là aussi, je suis morte un peu. Ce n'est pas le geste. C'est ce qu'il porte d'invisible. Ce qu'il dit sans parler. Ce qu'il tait sans se taire. Je suis morte un peu le jour où j'ai mis ma plus belle robe. Juste pour un dîner banal à la maison. En espérant que tu remarquerais. Et tu as simplement demandé. Tu n'as pas froid? Je suis morte un peu le jour où j'ai acheté un livre. Avec une dédicace rien que pour toi. Et que je l'ai laissé sur le lit. Tu as répondu que tu n'avais pas le temps de lire. Je suis morte lentement quand j'ai préparé un dîner spécial. Avec des recettes que j'avais retrouvées dans un vieux magazine de ma mère. Juste parce que je pensais que ce serait tendre, que ce serait nous. Et toi, entre deux bouchées. Tu as dit que tu aurais préféré une pizza. Ce sont ces petites morts. Celles que personne ne voit. Celles que personne ne pleure. Sans fleurs. Sans cercueil. Ce sont les morts qui arrivent quand l'amour devient une habitude. Quand l'écoute devient un écho. Quand le toucher devient une distraction. Ce jour-là, je suis morte un peu quand je t'ai posé une question sur tes peurs. Et tu as répondu. J'aime pas penser à ça.
Tu as détourné. Tu t'es caché. Et moi, je suis restée là, avec mon envie de te connaître davantage. Écrasée sous les miettes de ton « on en parlera plus tard ». Je suis morte quand j'ai voulu te raconter un rêve étrange, et que tu m'as dit qu'il était déjà tard. Je suis morte quand ma tristesse s'est glissée dans un geste discret, et que tu m'as simplement demandé si j'avais mes règles. Chaque mot mal placé, chaque absence sans explication, chaque tendresse non rendue, m'a tué un peu plus. Et le pire, c'est que j'ai fini par tuer des morceaux de moi-même, pour entrer dans ton monde, pour ne pas déranger, pour rester celle qui comprend toujours. Ce jour-là, je suis morte un peu quand je t'ai appelé, juste pour entendre ta voix, et que tu as répondu avec agacement, comme si mon attention était un poids. Je suis morte quand j'ai préparé une surprise, et que tu m'as dit que tu étais fatiguée. Je suis morte quand j'ai suggéré un week-end quelque part, et que tu as sorti une liste entière de raisons pour ne pas partir. Ces morts-là n'ont pas de date dans le calendrier, mais elles vivent dans la mémoire, sur cette étagère invisible où l'on dépose tout ce qui n'a pas trouvé de place ailleurs. Et moi, j'y ai laissé beaucoup de choses. Ma joie, mon rire le plus sincère, mon envie de danser au milieu du salon, mes fantasmes naïfs, mon espoir d'être ta priorité. Je suis morte quand j'ai arrêté de préparer des anniversaires, quand j'ai cessé d'écrire des lettres, quand je n'ai plus pris de photos de nous, parce qu'il n'y avait plus de nous à photographier. Juste des gestes mécaniques, juste une présence de façade. Deux corps partageant un espace par habitude. Tu te souviens de la nuit où j'ai pleuré? Le dos tourné vers toi? Tu dormais. Ou tu faisais semblant. Et moi? Je serrais l'oreiller si fort que j'ai cru qu'il allait se déchirer. Pas par colère, mais par manque. Manque de place pour ma douleur. Manque de quelqu'un qui aurait voulu savoir. Ce soir-là, je suis morte beaucoup. Et malgré tout, le lendemain, je me suis levée. J'ai préparé le café. J'ai plié tes chemises. J'ai souri aux voisins. J'ai répondu au téléphone. Personne ne voyait. Mais je n'étais déjà plus entière. J'étais une version restreinte. Émiettée. Réduite pour ne pas déranger. Ces petites morts m'ont tout pris. Et toi, tu étais toujours là. Avec ta présence absente. Ta gentillesse sans tendresse. Ta compagnie sans écoute. Jusqu'au jour où j'ai cessé d'essayer. Cessé d'insister. Cessé de me réinventer pour maintenir quelque chose qui ne me reconnaissait plus. Tu m'as perdu dans ces jours-là. Dans ces scènes. Dans ces silences. Et tu ne l'as pas vu. Parce qu'une mort sans sang ne scandalise pas. Elle ne réclame pas d'enterrement. Juste un endroit où l'on peut la cacher. Mais moi, je refuse d'être cachée. Alors j'écris. Pour que ces petites morts portent enfin un nom. Et peut-être, rien qu'un peu, un deuil. Le silence a un son. Mais tout le monde ne l'entend pas. Le mien, tu ne l'as jamais entendu. Tu croyais que vivre sous le même toit, c'était être ensemble. Mais il y avait un gouffre entre nous. Et il grandissait à chaque fois que tu disais « Tout va bien, hein ?» Et moi, je souriais. Je souriais toujours. Ce n'était pas un sourire de paix. C'était un sourire de reddition. Le silence a des couches. Il commence doux, presque comme un repos. Puis il devient poussière. Puis poids. Et enfin, un vide immense qui dévore tout. J'ai essayé de parler. De tant de façons. Mais tu n'entendais que ce que tu voulais.
Et ce que je ressentais, ça ne figurait presque jamais sur ta liste de priorités. Quel est le bruit de quelqu'un qui abandonne à l'intérieur? C'est le bruit d'une tasse laissée dans l'évier, et jamais lavée. C'est le bruit d'une porte qui se ferme lentement pour ne déranger personne. C'est un « bonne nuit » sans réponse. Un « je t'aime » qui ne revient pas. Un « je suis fatigué » qu'on ne prend pas au sérieux. Tu me perdais chaque jour où je choisissais le silence. Non pas parce que je n'avais rien à dire, mais parce que je savais que rien ne serait entendu. Et c'est cruel de se rendre compte que la douleur ne trouve pas d'écho, que la tristesse n'est accueillie nulle part, que l'autre croit que tout va bien simplement parce qu'on ne fait pas de bruit. Mais toutes les douleurs ne hurlent pas. Certaines souffrent en silence, dans une respiration retenue, un regard sans lumière, un pas traînant que personne ne remarque. Tu as confondu mon calme avec de la force, ma patience avec de l'indifférence, mon absence de reproche avec de l'apathie. Mais je ressentais tout, tellement que j'ai dû me taire pour ne pas exploser. Tu te rappelles cette nuit où tu m'as demandé si tout allait bien entre nous? J'ai hésité. Mon cœur s'est emballé. J'avais tant à dire. Mais la façon dont tu as posé la question, c'était comme une formalité. Comme si tu attendais un « oui » pour pouvoir retourner à tes affaires. Et j'ai dit « oui ». Bah. Faux. Morte à l'intérieur. Cette nuit-là, le silence m'a pesé sur la poitrine comme une couverture humide. Et toi? Tu as dormi paisiblement. Mon silence hurlait. Mais il n'y avait que moi pour l'entendre. Tu penses que le silence, c'est l'absence de mots. Mais non. C'est la présence de tout ce qui ne peut plus être dit. De tout ce que la gorge retient. Et avaler ce qui fait mal, ça détruit. Ça ronge. C'est comme avaler du verre. Personne ne voit le sang. Mais il est là. Tu me disais de ne pas exagérer. De ne pas tout prendre à cœur. Tu disais que ce n'était qu'une mauvaise passe. Que je devais me détendre. Mais comment se détendre? Si chacun de tes gestes était une invitation au silence? Comment parler? Si chaque fois que j'ouvrais la bouche, tu changeais de sujet, de ton, ou même de pièce. À un moment donné, j'ai commencé à écrire dans de vieux carnets. Des lettres jamais envoyées. Des phrases jamais prononcées à haute voix. Des confidences enterrées entre les pages, comme des os sous la terre. C'était ma façon à moi de parler. Parce qu'avec toi, je n'y arrivais plus. Le silence n'a jamais été un choix. C'était un refuge. L'endroit où je me suis réfugiée chaque fois que tu me disais que je dramatisais. Le silence est devenu une armure. Parce que ton monde, le monde extérieur, était trop tranchant. Et avec le temps, je me suis habituée à me taire. À sourire pour masquer. À dire « tout va bien » comme on signe une condamnation. Mais à l'intérieur, c'était assourdissant. C'était le bruit de l'absence. Le bruit de l'attente. Le bruit de l'espoir qui meurt, tout doucement. Tu n'as pas entendu le silence. Parce que tu n'as jamais prêté attention au son que je faisais. Quand je cessais d'essayer. Et quand j'ai cessé, tu n'as entendu que l'écho. Mais c'était déjà trop tard. Le silence m'avait déjà emportée. Tout entière. Avant le silence, il y a eu l'insistance. Avant la reddition, il y a eu l'espoir. Et avant la mort invisible, il y a eu le combat. Mais tu ne l'as pas vu. Parce que ma guerre était silencieuse. Et ma tranchée, c'était notre maison. J'ai insisté. Par amour. Par peur. Par souvenir.
Pour les promesses qu'on s'est faites sans les dire. Pour les câlins du début. Pour ces nuits où tu me murmurais que j'étais ton chez-toi. J'ai combattu avec ce que j'avais. Et parfois, avec ce que je n'avais déjà plus. J'ai écrit des petits mots. Petits. Poétiques, parfois. J'ai pensé à toi aujourd'hui. Ça va là-dedans? Un simple « je t'aime ». Tu les lisais. Mais tu ne répondais pas. Tu les laissais sur la table. Tu les laissais passer. Tu les laissais mourir. J'ai essayé par les yeux. Ces regards longs, qui réclament un geste, un mot, un signe qu'on est encore ensemble. Mais tes yeux étaient toujours ailleurs. Sur ton téléphone. Sur un écran. Sur le vide. Je criais avec le corps. Avec des gestes. Avec des absences. Avec des présences forcées. En espérant que tu remarquerais l'effort. Mais tu confondais effort et normalité. Tu croyais que parce que j'étais là, c'est que j'en avais envie. Mais non. J'étais là parce qu'il restait un fil d'affection. Que je refusais de laisser casser. Et ce fil, je l'ai tenu jusqu'à ce que mes doigts saignent. Je t'ai proposé de parler. Plus d'une fois. On peut parler de nous? Tu disais oui. Mais ce moment n'arrivait jamais. Ou alors, quand il arrivait, il durait à peine. Avant d'être balayé par une notification sur ton portable. J'ai commencé à devenir plus petite. Pas faute de voix. Mais faute d'énergie. J'ai insisté avec tout ce qu'il me restait. J'ai repassé ta chemise avec tendresse. J'ai préparé ta boisson préférée sans que tu ne demandes. Je suis restée éveillée à t'attendre. Tu rentrais. Et tu disais « merci » du bout des lèvres. Mais jamais avec les yeux. Et je sentais que même quand tu remerciais, tu ne me voyais pas. Tu ne me voyais plus. Peu à peu, j'ai dosé mes efforts. Je ne préparais plus le dîner. Tu grignotais n'importe quoi. Tu ne remarquais même pas. J'ai cessé de partager mes petites victoires du jour. Tu ne demandais rien. J'ai arrêté de t'attendre à la porte. Tu ne voyais pas la différence. Et chaque geste que je retirais était une petite déchirure. Chaque retrait était un adieu silencieux. Une résignation déguisée. Ce n'était pas brutal. C'était progressif. Comme quand on souffle sur une bougie. Doucement, pour ne pas effrayer. J'ai tenté le chuchotement. Tu n'as pas entendu. J'ai tenté la conversation. Tu as esquivé. J'ai tenté le cri. Tu m'as accusé d'en faire trop. Et alors, est venu le silence. Mais ne crois pas qu'il ait été facile. Ne crois pas qu'il soit arrivé sans lutte. Il a été ma dernière ligne de défense. Contre l'effacement total. Quand tout échoue, on se protège comme on peut. Et moi, je me suis protégée. En arrêtant d'attendre. J'ai insisté. Jusqu'à ne plus rien avoir. Plus rien de moi qui brillait encore. Plus rien de nous qui faisait encore sens. Et pourtant, je suis restée. Par inertie. Par peur de recommencer ailleurs. Par attachement à ce rêve qu'il me faisait encore trop mal d'enterrer. Mais la vérité, c'est que l'érosion avait déjà tout emporté. Ce qu'il restait de moi, c'était de la poussière. Des miettes. Et toi, même si tu étais si proche, tu n'as jamais remarqué le vide. Parce que ceux qui n'entendent pas le murmure ne reconnaissent jamais le silence. Et ceux qui ne remarquent pas l'absence ne méritent pas la totalité d'un amour. Tu t'étais habitué à moi, à ma présence, au café bien dosé,
aux gestes automatiques. Mais on a oublié de t'apprendre que l'amour n'est pas éternel tout seul. Il a besoin d'eau. Et je l'arrosais seule, jusqu'à me dessécher de l'intérieur. La vérité, c'est que je n'ai pas abandonné facilement. Je suis restée, même quand je ne reconnaissais plus mon reflet dans le miroir. Et ça, c'est peut-être ma plus grande erreur. Croire que l'amour, à lui seul, pouvait guérir le désintérêt. Il ne le peut pas. Et à la fin, quand tu as enfin remarqué ma présence, il n'y avait déjà plus rien ici. Ni en moi, ni entre nous. Juste le souvenir de combien j'ai insisté. Jusqu'à ce qu'il ne reste absolument rien. Il y avait quelque chose de différent dans l'air. Je n'aurais pas su l'expliquer. Mais je le sentais. Ce n'était ni du froid, ni de la chaleur. C'était un poids léger. Comme si le temps s'apprêtait à se taire. La maison était silencieuse, comme toujours. Mais ce soir-là, le silence avait une autre texture. Plus dense. Plus finale. Tu étais dans la chambre. Allongé sur le côté. Le visage tourné vers le mur. Et moi, je suis restée plus longtemps que d'habitude dans la cuisine. Sans rien faire. Juste appuyée contre le plan de travail. Regardant la fenêtre noire refléter ce qu'il restait de moi. L'horloge faisait un bruit sec. Tac, tac, tac. Et chaque seconde résonnait comme une poussée. Comme si le temps lui-même me disait « Vas-y, c'est fini ». Ce soir-là, j'ai bordé le lit avec plus de soin. J'ai lissé les draps avec la paume de la main. J'ai arrangé les oreillers. Comme si c'était la dernière fois. Peut-être parce qu'au fond, je savais que c'en était une. Tu m'as demandé si j'allais me coucher. J'ai dit oui. Mais je suis restée là. Au bord du lit. En silence. La lampe de chevet était allumée. Une lumière douce. Jaunâtre. Celle qui projette des ombres sur le visage. Et révèle plus qu'elle ne cache. Je t'ai regardé. Pas comme avant. Pas avec des reproches. Pas avec de la nostalgie. Mais avec cette forme de sérénité triste. Celle de quelqu'un qui n'attend plus rien. Ma dernière tentative d'amour n'a pas été verbale. Elle a été une présence. Ce corps épuisé. Essayant encore une dernière approche. Invisible. Muette. Tu te rappelles? On dormait toujours tournés dos à dos. Depuis longtemps, nos corps ne se cherchaient plus dans le noir. Mais ce soir-là, je me suis tournée. Doucement. Juste pour voir si ton corps sentait encore le mien. Il ne l'a pas senti. Tu dormais déjà. Ou tu faisais semblant. Et moi, j'ai appris à faire semblant aussi. Je suis restée là, à fixer le plafond. De longues minutes. Des minutes entières. Qui me traversaient comme des couteaux sans lame. Et j'ai pensé à tout. Au début. À la première fois où tu m'as appelé mon amour. Au petit mot que tu m'avais laissé sur la porte avec écrit « Je reviens vite ». À ta voix, en pleine nuit, chuchotant « Viens là ». Je me suis souvenu de quand je riais pour un rien. Quand tu me faisais danser dans le salon. Lumières éteintes. Quand on rêvait ensemble. Même avec les factures en retard. Tout ça m'est revenu. Comme un film muet. Sans couleur. Sans son. Cette nuit-là, mon corps était encore là. Mais mon cœur avait déjà fait ses valises. Tu sais, l'odeur de l'oreiller est la dernière à partir. Il sentait encore toi. Et ça m'a fait mal.
Parce que même si tu n'étais plus en moi, une partie de moi habitait encore en toi. Et c'est pour ça que j'ai pleuré. Tout doucement. Comme quelqu'un qui fait ses adieux sans vouloir réveiller personne. C'était la dernière fois que j'ai pleuré. Et la dernière fois aussi. Que j'ai essayé de ressentir quelque chose. N'importe quoi. Même la douleur. Mais j'étais vide. Complètement vide. Cette nuit-là, je suis morte. Pas en criant. Pas dans un drame. Pas dans un geste théâtral. Je suis morte avec la lumière allumée. Avec les draps propres. Avec le verre d'eau posé sur la table de nuit. Avec la télé éteinte. Et les pensées en boucle. Je suis morte avec le bruit du ventilateur. Avec les sons étouffés du monde extérieur. Avec les mots coincés. Comme toujours. Tu t'es retourné pendant la nuit. Tu m'as effleuré sans t'en rendre compte. Ton bras a touché le mien. Mais c'était trop tard. Je n'étais déjà plus là. Ce qui restait, c'était juste le corps. La carcasse de l'insistance. La coquille d'un amour que personne n'a soigné. Et quand le jour suivant est arrivé, avec ses bruits habituels, je me suis levée. J'ai fait le lit. J'ai préparé le café. J'ai lavé la vaisselle. Mais la femme qui faisait tout ça, ce n'était plus moi. C'était une version pâle. Une ombre docile. Une survivante de la dernière nuit. La dernière. Où j'ai été vivante. Je t'ai vu pleurer. Oui, même après mon départ. Même après que mon corps soit devenu absence. Et que la chambre soit devenue silence. J'étais là. Pas comme avant. Mais d'une manière que tu n'as jamais su percevoir. Quand je respirais encore à côté de toi. Tu pleurais? Le visage entre les mains. Assis au bord du lit. Le même lit sur lequel je t'ai tant attendu. Sans que tu me remarques. Tu pleurais fort. Avec des sanglots. Le torse serré. La respiration hachée. Mais ce n'était pas pour moi. C'était pour toi. Pour la culpabilité qui t'a mordu. Pour toutes ces paroles que tu n'as jamais dites. Pour toutes ces fois où tu m'as vue silencieuse. Et où tu as préféré te taire aussi. Les larmes que tu as versées après, ce n'était pas par amour. C'était par regret. Tu pleurais pour tout ce que tu avais ignoré. Pour tous ces matins où je préparais le café toute seule. Pour toutes ces nuits où je pleurais doucement. Sans un bruit. Tu as pleuré en trouvant mes carnets. Ceux que je cachais dans le fond du tiroir. Des lettres jamais envoyées. Des phrases que je n'ai jamais osé dire à haute voix. Là-dedans, tu as trouvé des morceaux de moi. Des bouts que j'avais tenté de te montrer. Quand j'étais encore en vie. Mais qui ne t'ont touché. Qu'une fois qu'il était trop tard. Tu as mis des fleurs sur ma table. Des fleurs que tu ne m'avais jamais offertes. Tu as fait une playlist avec mes chansons préférées. Celles que tu trouvais trop sentimentales. Et j'ai vu. J'ai tout vu. Le soin que tu as pris pour choisir ma photo. Le cadre. Les mots tendres que tu as prononcés à mon enterrement. Tu as parlé de moi avec une douceur. Que je n'ai jamais réellement entendue. Tu as dit que j'étais l'importante. Que j'avais laissé un vide. Un vide impossible à combler. Mais où était cette tendresse? Quand je dormais encore à côté de toi? Tu as pleuré, oui. Mais c'était pour le choc. Pour la brutalité de la fin. Pour ce vide que le deuil crie. Même quand, avant, tout était déjà muet. Et je comprends. La douleur est venue te visiter. Comme une facture en retard. Tu as commencé à te souvenir.
de tout ce que tu aurais pu faire autrement, de chaque moment où tu m'as ignoré, de chaque réponse expédiée, de chaque baiser que tu n'as pas donné. Mais l'amour d'après ne guérit pas l'amour qui a manqué. Et les souvenirs de dernière minute n'effacent pas les oublis quotidiens. Tu t'es agenouillé devant mon absence. Tu as fait des promesses. Tu as demandé pardon. Tu as dit que tu referais tout autrement. Mais tout ce que je voulais, c'était que tu fasses quelque chose. Quand j'étais encore là. Maintenant, c'est trop tard. Et ce qu'il reste, ce sont des larmes qui ne m'atteignent plus. Tu as pleuré, comme on tente de retenir un fleuve après l'inondation, comme on essaie de sauver une maison déjà engloutie sous l'eau. C'est peut-être beau à regarder, mais ça ne sert plus à rien. Je ne voulais pas d'hommage. Je n'avais pas besoin de fleurs chères, ni de grands discours. Je voulais qu'on m'écoute, qu'on me regarde, qu'on soit là. Mais maintenant, tu pleures. Tu pleures l'absence que tu as créée de tes propres mains. Tu pleures l'écho des mots que tu n'as jamais su dire. Et quelque part, moi aussi je pleure. Pas par colère, mais parce que ça fait encore mal de voir que c'est seulement après ma mort que tu as appris à sentir mon absence. Tu m'avais déjà perdu bien avant mon dernier souffle. Mais tu ne l'as compris que maintenant. Et ça, c'est une douleur qu'aucune larme ne pourra jamais effacer. Je n'écris pas cette lettre pour me venger. Je ne veux pas que tu souffres. Je ne veux pas que tu te punisses. Je ne veux pas que tu t'enfonces dans les regrets. Je veux juste être rappelé. Pas comme la femme qui a partagé ton toit. Pas comme celle qui faisait le café. Ou qui repliait les draps. Ou qui arrosait les plantes que tu oubliais. Je veux être rappelé comme quelqu'un qui a existé. Entière. Pleine de sentiments. De rêves. Et de dons. Je veux que, un jour, tu t'assoies en silence. Et que tu penses à moi. Mais pas avec culpabilité. Avec vérité. Je veux que tu te souviennes de mon rire. Quand il était encore libre. De ma manie d'écrire dans les marges des livres. De ma façon de dormir les mains entre les jambes. À la recherche d'un peu de chaleur. Je ne veux pas que le temps me balaie. Comme une poussière qu'on chasse d'un coin oublié. Je veux que, même dans le silence, mon nom continue à te troubler un peu. Je ne souhaite pas que tu te détestes. Pour ne pas m'avoir aimé comme j'en avais besoin. Mais que tu reconnaisses qu'il y avait de l'amour ici. Même s'il a été solitaire. Même s'il est mort tout seul. Il est facile d'idéaliser ceux qui sont partis. De transformer en sainteté ce que, vivant, on a ignoré. Mais je n'étais pas parfaite. J'étais humaine. Pleine de défauts. Pleine d'envies jamais dites. Pleine de peurs avalées. Parce qu'elles n'avaient pas leur place dans ta routine. Je veux juste de la mémoire. Une mémoire juste. Sans exagération. Sans romantisme. Juste ce que c'était. Je veux que, un jour, en voyant un coucher de soleil, tu te rappelles comment je m'arrêtais. Toujours, pour le contempler. Que, quand tu sentiras l'odeur de la pluie, tu penses à moi sous la véranda. En silence, un sourire perdu sur les lèvres. Je veux que, même si tu aimes à nouveau, dans une autre rue, un autre geste, un autre son, tu te rappelles que j'ai existé, que j'ai essayé, que j'ai voulu rester, et que je suis partie,
Non pas parce que j'ai cessé d'aimer, mais parce que j'ai cessé d'être vue. La mémoire est la seule éternité qui m'importe. Elle n'a pas besoin de durer pour toujours. Juste assez. Pour que je ne sois pas effacée. S'il existe une forme de justice après l'absence, que ce soit celle-là. Être rappelé avec honnêteté. Ne m'idéalise pas. Ne m'élève pas sur un piédestal. Ne fais pas de moi une martyre. Ne me réduis pas à une pauvre femme. Dis juste, un jour, d'une voix douce. Elle a été là. Et j'aurais dû mieux la voir.